السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء. بعد. Hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah rahimakumullah. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Begini kita insyaallah bisa melanjutkan kembali tadarrusi ma'ana Al-Quran kita juz ketiga. Juz ketiga dimulai dari surah Al-Baqarah ayat 253. Juz ketiga dimulai dari surah Al-Baqarah ayat 253. Insyaallah sebagian ayat-ayatnya akan disyarahkan oleh guru kita Profesor Dr. Kiai Haji Maulana Hasanuddin MA. Mari kita awali majelis ini dengan bersama bacakan surah Al-Fatihah. Semoga dengan wasilah, dengan barakah Al-Quran, Allah Ta'ala anugerahkan untuk kita, keluarga kita, seluruh anak keturunan kita, saudara kita, kekuatan iman Islam hingga akhir hayat kita, dianugerahkan sehat afiah, dianugerahkan keberkahan, berkah umur kita, berkah ilmu, berkah rezeki. Selanjutnya hajat-hajat yang baik Allah kabulkan, Allah mudahkan ala hadhiniyah. Setelah kita hadiahkan pada kebaikan baca Al-Quran kita untuk orang tua kita, guru-guru kita, saudara kita telah wafat. Selanjutnya kita doakan apabila ada di antara kita, keluarga kita, saudara kita yang sakit, semoga Allah hilangkan sakit, hilangkan penyakit, dianugerahkan kesembuhan. Hadhiniyah. آله ورسوله وذريته وأهل بيته أجمعين صحابة التابعين من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا حقا علينا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها
الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة
والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله
وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء والله إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد إن
الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني
إني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاجة
حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين صدق الله العظيم.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Jamaah Masjid Al-Hidayah, jamaah simaan dan pembacaan Al-Quran yang dimuliakan Allah. Marilah di pagi hari ini kita sama-sama memanjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah masih sayang kepada kita, masih menganugerahkan kepada kita kekuatan iman, Islam, kesehatan, dan kemampuan dan kemauan untuk hadir di majelis yang mulia ini. Shalawat dan salam mari kita mohonkan kepada Allah, semoga senantiasa dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarga, sahabat, serta umatnya, dan terutama kepada kita semua, dan semoga kita semua mendapatkan syafaat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Para jamaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah kita sudah sama-sama membaca Al-Quran pagi hari ini satu juz ya. Juz ketiga yang mungkin kurang lebih 125 ayat yang kita baca bersama. Dan kalau dilihat isinya, temanya sangat banyak yang betul-betul merupakan ajaran real, ajaran nyata yang harus kita pedomani sebagai apa? Pedomani oleh kita dalam kehidupan sehari-hari. Tentu kalau dikupas semua tidak mungkin ya dalam waktu yang singkat gitu. Hanya beberapa tema mungkin yang kita sampaikan. Saya akan memulainya dari ayat yang kedua ya. Kalau ayat yang pertama tadi itu berbicara masalah Rasul, masih nyambung dengan surat yang sebelumnya, bahwa Rasul atau utusan Allah di dunia ini sangat banyak gitu. Dan di akhir surat juz kedua berbicara tentang Nabi Talut itu ya. Jadi Rasulullah itu ada yang kita ketahui namanya, ada yang tidak kita ketahui, yang menurut penjelasan sejumlah hadis ada 313, kurang lebih 313 Rasul. Di antara Rasul atau Nabi dan Rasul lah itu. Tapi yang kita wajib ketahui namanya hanya 25 itu biasanya. Dan walaupun semuanya itu merupakan Rasul atau utusan Allah ini, tetapi tingkatannya, darajatnya berbeda-beda itu. Jadi ada Nabi Adam, Nabi Musa, Nabi Sulaiman, semuanya Rasulullah. Tetapi tingkatannya ya tidak ada yang sama itu. Makanya di sini ada tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Karena Allah yang punya kuasa, Allah mau berikan derajat kepada siapa saja, walaupun semuanya utusan Allah, tingkatannya beda-beda. Ada di antaranya yang diberi anugerah oleh Allah tingkatan mampu memahami, berbicara langsung dengan Allah, yaitu kita tahu itu Nabi Musa dan seterusnya. Ada juga Nabi Isa itu. Dan semua nabi itu semuanya ada mukjizatnya. Yang Nabi Rasul itu pasti ada mukjizatnya. Mukjizat itu sesuatu anugerah dari Allah yang untuk menjadi bukti bahwa beliau adalah Rasulullah itu. Dan biasanya jenis mukjizat itu sama dengan kemampuan, kehebatan kaum yang didakwahinya itu. Misalnya ketika Nabi Musa, umat Nabi Musa atau bangsa Israel saat itu adalah ahli dalam bidang sihir.
tongkat atau tambang dilempar jadi ular, kelihatannya oleh masyarakat sebagai ular. Ya, Nabi Musa sebagai Rasulullah itu juga ketika menghadapi kaum semacam itu dibekali mukjizat yang bisa mengalahkan sihir-sihir mereka. Demikian juga kepada Nabi Isa dan seterusnya. Umat Nabi Isa ahli di bidang pengobatan. Nabi Isa juga diberi mukjizat berupa bukan hanya pengobatan tetapi juga bisa menghidupkan orang mati. Itu mukjizat dari Allah. Nah, mukjizat para nabi itu bersifat terbatas itu. Ya, kalau sekarang hanya cerita saja, Nabi Musa pernah begini. Tetapi di antara mukjizat para rasul yang paling hebat adalah nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mukjizat Nabi Muhammad adalah Al-Qur'an. Sampai sekarang mukjizat Nabi Muhammad itu bisa kita pelajari bersama di pagi hari ini. Ini mukjizat Nabi Muhammad adalah mukjizat sepanjang akan ada terus, bukan hanya dikenang tapi diketahui, disaksikan, mungkin juga dilawan, dikalahkan. Kalau dilawan maunya dikalahkan tapi tidak pernah kalah, itu namanya mukjizat. Mukjizat itu artinya melemahkan. Semua yang ingin menantang Al-Quran pasti kalah itu dari berbagai sudutnya itu. Nah, inilah alhamdulillah patut kita syukuri, kita menjadi umat Nabi Muhammad yang risalahnya sepanjang ada dunia berlaku terus, mukjizatnya juga bisa kita saksikan yaitu Al-Quran. Nah, Al-Quran ini berupa petunjuk, berupa penjelasan, bahkan bukan hanya petunjuk dan penjelasan juga, tetapi ayat-ayat Al-Quran juga memiliki karomah, yaitu kalau kita baca ayat insya Allah dapat pahala, bahkan dengan membaca ayat tertentu memohon kepada Allah, minta sehat juga Allah kasih, tapi bukan karena Quran menyembuhkan, tapi semuanya Allah. Itu mukjizat Al-Quran. Jadi inilah yang pertama patut kita syukuri, bahwa kita menjadi umat Nabi Muhammad, umat yang Nabi yang risalahnya sepanjang masa. Karena kita tahu bahwa risalah para Nabi terdahulu itu sifatnya terbatas itu. Jadi Nabi Isa ya risalahnya hanya untuk Israel. Demikian juga nabi-nabi sebelumnya. Jadi makanya kalau kita lihat beberapa sejarah, beberapa tulisan itu ketika Nabi Isa pergi ke suatu daerah yang bukan kaumnya, bukan Bani Israel, ketika ada yang meminta tolong, Nabi Isa tidak mau memberikan pertolongan karena itu bukan umatnya itu. Jadi risalah Nabi terdahulu itu sangat terbatas hanya kepada kaumnya saja, tidak berlaku pada kaum yang lain, karena di kaum yang lain sudah ada nabinya, sudah ada rasulnya itu. Sedangkan Nabi Muhammad itu berlaku risalahnya kepada semua kalangan umat manusia kapanpun dimanapun itu. Nah, ini yang membedakan risalah Nabi Muhammad. Sehingga kalau menurut penjelasan seperti itu, umat manusia selain Bani Israel yang mengikut agama Nabi Isa, yaitu tidak sah keagamaannya. Sama halnya kalau kita di Indonesia ngikut undang-undang Mesir gitu, kan tidak sah, tidak ada gunanya itu. Nah, ini perbedaan risalah Nabi Muhammad dengan yang sebelumnya. Alhamdulillah kita ditakdirkan oleh Allah menjadi umat Nabi Muhammad. Yang kedua yang ingin saya sampaikan ini ayat yang keduanya, ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyatiya yaumun la bai'un fihi wala khullatun wala syafa'ah wal kafiruna humul zalimun. Ayat ini mengingatkan kita sebagai orang yang beriman. Jadi ini yang diingatkan, yang diajak oleh orang ini adalah orang yang beriman. Ya, kalau kita tidak beriman ya ayat ini juga percuma. Makanya kita iman kepada Allah, iman kepada Rasul. Anfiqu, nafkahkanlah. Nafkahkanlah itu artinya belanjakanlah, keluarkanlah, sedekahkanlah, keluarkan sebagai zakat. Apa yang harus dikeluarkan? Mimma razaqnakum, dari sebagian rizki, kekayaan, harta benda
yang telah kami berikan kepada kamu. Kami di sini maksudnya Allah itu. Jadi ini Allah mengingatkan kepada kita bahwa kita ini diberi rezeki oleh Allah. Rezeki itu, kekayaan itu pada dasarnya milik Allah. Kita tahu, kita sadari bahwa ketika kita dilahirkan itu tidak ada yang punya apa-apa. Dilahirkan telanjang, tidak berpakaian, tidak apa-apa. Tetapi seiring dengan jalannya waktu dan seiring Allah juga memberikan kemampuan kepada kita, baik langsung maupun melalui keluarga kita bisa memperoleh rezeki. Ada yang dapat rezekinya, ada yang sedikit, ada yang banyak. Semua itu karena Allah itu. Allah telah menentukan bahwa si A, si B akan memperoleh rezeki. Tetapi untuk memperolehnya biasanya Allah siapkan yang disebut sebab. Penyebab orang itu memperoleh rezeki. Penyebab orang memperoleh rezeki itu ada bermacam-macam. Yang paling pertama kali kita peroleh rezeki itu karena pemberian orang tua. Sejak kecil, sejak lahir ibunya menyusui, kemudian orang tua memberikan pakaian dan seterusnya. Itu rezeki yang berupa pemberian, berupa sedekah dan kasih sayang. Itu biasa disebut khullah itu. Nanti itu khullah itu pemberian yang semacam itu. Karena kasih sayang dari orang sekitar. Ada rezeki juga karena usaha. Yang di ayat ini disimbolkan dengan kata bay'un, jual beli. Ada usaha sebagai perdagangan, ada usaha sebagai bermacam-macam lah. Produksi barang kemudian dijual. Mungkin juga usaha sebagai kita bekerja, baik bekerja yang kasar maupun yang tidak kasar, itu semua memperoleh rezeki. Tapi semua itu rezeki itu dari Allah. Ingat kata-kata mimma razaqnakum ini adalah semuanya itu dari Allah, anugerah dari Allah. Kalau Allah tidak memberikan anugerah kepada kita, kayak apapun usaha kita, sehebat apapun usaha kita tidak akan dapat apa-apa. Makanya di sini kita ingatkan bahwa rezeki yang kita peroleh, baik rezeki yang bersifat materi maupun yang bersifat imateri seperti kesehatan, itu dari Allah semuanya. Karena dari Allah yang Maha Pemberi, maka Allah minta kepada kalian supaya rezeki itu diinfakkan. Enggak semuanya di sini yang harus diinfakkan, disedekahkan, hanya mimma. Nah, mimma ini kan dalam ilmu nahwu min itu hanya sebagian kecil saja, tidak banyak-banyak itu. Mimma razaqnakum itu. Ini ayat ini juga bukan apa sih tujuannya menginfakkan. Nah, di antara tujuan Allah memerintahkan kita untuk menginfakkan rezeki adalah melatih diri kita, hati kita, supaya kita memiliki hati yang bersih, hati yang tidak kotor. Hati yang kotor itu apa? Hati yang kotor diantaranya kalau kaitan dengan rezeki adalah kikir ya. Kikir itu bahasa Arabnya bisa bukhel, bisa syuh, sangat-sangat kikir itu. Jadi orang kikir itu salah satu penyakit hati. Itu penyakit yang berbahaya. Makanya kan Nabi mengajarkan kepada kita, ya Allah lindungilah aku dari penyakit kikir dan minal bukhli wasyuhi wal kasal. Malas, kikir dan sangat kikir itu Nabi Muhammad minta perlindungan dari Allah. Mudah-mudahan kita jangan menjadi orang kikir itu. Bahkan disebutkan kalau orang kikir itu akan dijauhi sesama manusia, dijauhi oleh malaikat, bahkan dijauhi oleh Allah. Nah, ini perintah infak ini salah satu tujuannya selain tadi syukur kepada Allah yang telah memberikan rezeki kepada kita. Yang kedua juga melatih kita supaya tidak menjadi orang yang kikir. Memang ya mungkin kalau tidak dibiasakan kadang-kadang infak itu berat. Kita biasakan dari mulai yang sedikit mungkin ya
Yang merasa kita tidak kehilangan berapa sih gitu. Misalnya kalau sekarang uang recehan Rp50, ya Rp50 dulu kita infakkan di keropak masjid. Kalau malu ya biar nggak kelihatan orang lah gitu. Dilatih sedikit demi sedikit. Jadi ini perintah infak ini segera min qabli. Nah, di sini sebelum datang suatu hari yang tidak bisa lagi kita memperoleh rezeki melalui jual beli. Kita tidak bisa memperoleh rezeki lagi melalui pemberian dari kasih sayang keluarga kita. Tidak memperoleh rezeki lagi melalui pertolongan teman ini. Jadi nanti akan datang hari yang seperti itu, yaitu kematian kita minimal. Kalau kita sudah mati ya sudah tidak dapat apa-apa lagi. Sebelum mati kita perbanyaklah sedekah, berbanyaklah rezeki. Nah di ayat yang lain rezeki yang mana itu di ayat tadi 186 semua rezeki yang kami berikan min thayyibati ma razaqnakum wa mimma di ayat 186 itu ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma razaqnakum wa mimma kasabtum, rezeki yang kami berikan langsung atau kamu kasabkan baik perdagangan, pertanian ataupun mungkin kita sebagai profesional keluarkanlah infaknya itu. Nah itu jadi artinya bukan hanya rezeki yang satu jenis rezeki yang kita peroleh saja, misalnya karena kita pedagang ya rezeki dari dagang saja yang harus kita infakkan. Semua bentuk kekayaan yang kita peroleh apapun penyebabnya itu harus kita keluarkan infaknya itu. Nah tinggal di sini masalah infak juga dalam syariah meskipun di ayat ini sifatnya umum, sifatnya global, tetapi nanti dalam prakteknya ada batasan-batasan. Ada infak yang disebut dengan infak wajib. Infak wajib itu kekayaan yang kita peroleh ya harus diinfakkan sesuai dengan urutannya. Yang wajib dulu. Yang wajib itu apa sih? Yang wajib itu pertama kalau kekayaannya itu buat makan diri sendiri dan keluarga supaya kita masih hidup itu. Jadi itu yang pertama karena hifdzur ruh, hifdzun nafs itu termasuk bagian yang pertama. Jadi, kalau kita punya harta sedikit, gunakanlah untuk kepentingan hidup kita dulu. Kepentingan hidup itu yang penting kita tidak mati lah gitu. Tapi ya ada batasnya ya sekedarnya, keluarganya. Semua itu harus kita kekayaan harta benda untuk itu terlebih dahulu. Supaya kita bisa makan, supaya kita juga nanti tidak minta-minta kepada orang lain, keluarga juga demikian. Itu prioritas pertama kekayaan itu buat makan, minum, sandang pangan yang sewajarnya buat diri kita. Itu yang pertama. Nanti yang kewajiban yang kedua, kalau ternyata salah setahun itu masih kekayaan kita masih banyak gitu. Itu ada kewajiban lain yang disebut dengan zakat itu. Nah, zakat itu sebetulnya peringkat kedua dalam kewajiban menggunakan harta benda. Karena kalau kita punya rezeki mungkin pendapatan sebulan cuma 5 juta, ternyata kebutuhan buat makan bahkan kebutuhan sehari-hari buat transport, buat tempat itu nggak cukup 1 juta, itu nggak 5 juta itu bisa habis semua misalnya. Kita belum ada kewajiban zakat. Karena zakat dalam Islam itu adalah harta yang harus dikeluarkan zakatnya, harta halal yang lebih dari kebutuhan pokok itu. Selama kebutuhan pokok ya kita belum diwajibkan zakat. Ini zakat mal ya. Kalau zakat fitrah ya kewajibannya tiap akhir bulan Ramadan masuk Syawal dan kita masih ada kelebihan rezeki makan hari itu ada kewajiban zakat fitrah. Tapi kalau zakat mal ada syaratnya, ada punya nisab yaitu kekayaan yang senilai 85 gram lebih itu harta nganggur setelah kebutuhan pokok kita itu. Jadi nggak berat sebetulnya yang namanya infak itu. Nah, tapi selain itu juga ada juga infak yang sifatnya sukarela atau sunnah. Nah, yang sunnah ini dipersilahkan sesuai dengan kondisi, ada masjid perlu bantuan, masjid dibantu, ada tetangga kita, ada fakir miskin yang perlu kita bantu, ya kita bantu itu.
siapapun yang perlu kita bantuan selama kita masih mampu memberikan bantuan ya dipersilahkan. Syaratnya cuma satu, jangan sampai kekayaan kita disodakohkan semua itu. Itu akan menyebabkan kita juga hidup sengsara. Itu Islam juga tidak mengajarkan seperti itu. Islam mengajarkan keseimbangan dalam hidup ini. Wal kafiruna humuz zalimun, tapi orang kafir itu adalah orang yang zalim. Orang kafir, orang yang tidak mau mensyukuri nikmat, orang yang mengingkari nikmat. Makanya kalau orang-orang kafir itu disuruh sedekah, disuruh apa itu ya tidak mau lah itu. Ya semau-maunya, tidak ada aturannya itu. Nah inilah barangkali ayat tentang infak, dan kalau dilanjutkan dengan kaitannya dengan infak, di ayat-ayat yang lain tadi sudah disebutkan bagaimana cara kita memperoleh rezeki yang dibenarkan oleh Allah dan yang tidak dibenarkan. Salah satu yang tidak dibenarkan adalah riba yang ada di ayat selanjutnya. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, baik di pagi hari ini mungkin cukupkan sekian saja. Yang paling penting mari kita introspeksi diri sendiri gitu. Kita sudah dapat rezeki dari Allah yang sangat banyak. Tanya masih diri kita masing-masing apakah kita sudah menginfakkan. Mudah-mudahan yang wajib sudah, mudah-mudahan ya zakat mal kalau kita punya lebih dari nisab. Kalaupun kita belum kewajiban zakat mal, zakat fitrah insya Allah sudah semua. Dan tinggal yang berikutnya adalah infak yang sifatnya sodako, membantu sesama, membantu keperluan masyarakat secara umum, membantu siapapun yang perlu kita bantuan. Nah di sini ya tentu di sini kita belajar supaya kita tidak menjadi orang yang kikir, karena orang kikir adalah dibenci oleh Allah, dibenci oleh manusia, dibenci oleh Rasul, dibenci oleh malaikat. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang yang munfiqin, orang yang banyak berinfak sehingga kita dicintai oleh Allah, dicintai oleh Rasulullah, dicintai oleh sesama manusia karena amal soleh kita. Barangkali demikian. Dan Bapak Ibu mohon maaf ini dalam kesempatan ini mungkin saya izin 1 bulan tidak, mulai Jumat saya tidak bisa hadir meskipun selama ini saya jarang karena banyak tugas luar. Kebetulan saya sepertinya sudah bisa dipastikan saya dapat tugas mulai tanggal 24 Mei sampai 21 Juni untuk mendampingi salah satu rombongan jamaah haji itu. Jadi, ini saya juga belum dapat kepastian banget, makanya kemarin juga pas ada acara Walimatus Safar saya juga belum sempat karena belum ada kepastian, tapi kelihatannya ini hampir pasti ya. Hampir pasti karena sampai hari ini belum ada info apa ya, tidak diterima lah gitu. Jadi mohon doanya, mudah-mudahan perjalanan saya baik sebagai orang yang mau melaksanakan haji maupun memberikan tugas pendampingan jamaah haji mendapatkan kemudahan dari Allah sehingga saya dan semua jamaah haji yang tahun ini diberi oleh Allah haji yang mabrur gitu. Hajan mabruran wa sa'yan masykura wa tijaratan lan tabur. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini juga diberikan kemudahan oleh Allah untuk bisa melaksanakan haji atau umrah di masa yang akan datang. Demikian kurang lebihnya mohon maaf. Mari kita akhiri pertemuan ini dengan sama-sama baca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.